Este jueves 6 de agosto regresan las precipitaciones a las regiones de Valparaíso y Metropolitana. Algo caerá en Santiago, no mucho, durante la madrugada y mañana de esta jornada. Lo más intenso nuevamente para las regiones de la Araucanía, Biobío, Ñuble y Maule. Desde este miércoles 5 de agosto hasta la mañana del jueves 6 de agosto. Y luego de eso les encargo el frío. Ahí sí que te quiero ver. ¿Qué te pasa, frío?